Nyob zoo nawb, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog ib qho xov xwm tshiab tshiab thiab kub heev yom, nyob rau lub zos Nas Moos, Moos Noos Hej, khuem Xeev Khuam na yom. Raws li niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos ntawd ceeb tuaj rau peb paub hais tias nag hmo thaum vas thib 17 lub 9 hlis 2020 no, thaum 9 moos tsaus ntuj ntawd, tau muaj ib kob nag loj heev thiab cov huab cua muaj ceem heev, xws li kob huab cua no hu kob huab cua tias Nus Ws no na yom, tau kuav pob zeb pob ca loj heev los mus txhub rau lawv lub zos, muaj qee lub tsev kuj txhub tej qab lawj tej pob zeb puv tag, muaj qee lub kuj tsoo ntsoog tag, cooj qaib cooj os kuj tshoob mus lawm tag nrho tib si, nrog rau tej txhab rau nplej, txhab pob kws ub no kuj lawm du lug yom. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj coj peb tuaj mus saib seb ho zoo li cas. Yog li ntawd peb sawv daws sib soj qab mus seb yuav mus zoo li cas na yom, vim rau qhov hais tias txoj kev no tej zaum yuav mus nyuaj tsawv thiab, tej zaum nag loj heev kuj muaj kev tu tauj pob tej uas kwj ha kuj tu kwj deg yom. Yog li peb mam siv sij hawm mus seb yuav mus txog ntawm lub zos ntawd zoo li cas thiab thaum mus pom lawm tej vaj tsev ntawd zoo li cas, peb mam sib soj saib mus ntxiv. Npov, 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 tam hoob mas, daiv na, daiv na. Khuaj khuaj mas. Liauv xwb, hav xwb mas. Zoo, kwv hoob tod kawg kiag li. Txaus ntshai tas zog na, kwv tod tas zog. Nyob xwb hav laim na, mas xwb xwb. Tod tas zog na. Kwv hoob no tsis yog dog dig kiag. Tuaj txog ntawm qhov txoj kev tu na yom, cov pob zeb no yog cov ntws mus rau pob nram lub zos es dej txhub nrad. Yog li ntawd peb tuaj txog qhov no txoj kev tu li no lawm peb thiaj maj mam kho seb lub tsheb no yuav mus laib los tsis laib na yom, yeej ua nyuaj kawg kiag thiab na, ces maj mam kho seb zoo li cas. Thaum mus txog los nrad lawm mas thiaj xam thiab xwb na yom. Txoj kev no yog txoj kev tso tsiaj teb, no peb tuaj peb Nyab Laj, tab tom tuaj mus rau nram lub zos no. Mas lawm, mas lawm. Ok, ok, ok. Zoo na, tam no tuaj txog ntawm no, pais tsis leej ntawm lub zos Nas Moos na, ces yuav tau mus ko taw xwb na, av ces txhub haib npaum li no na. Pais li cas li, tam no tsheb mus tsis laib ces pais ko taw xwb na. Hnub no tuaj ua hauj lwm lub zos Nas Moos nyob rau Moos Noos Hej na. kuj Noov Haj Taib na, tuaj pes hais tias nag hmo muaj dej tshoob ib lub tsev no peb tuaj mus kuaj, tiam sis mas tuaj txog qhov no ces av txhub npaum no, av txhub pem saum no los, av txhub los no ces tu no ces peb cov tsheb pais tsis laib, tsheb nreg pawg lug pem no xwb na. Tu no ces peb mus tsis tau lawm ces peb thiaj mus ko taw xwb na. No peb lub tsheb tuaj daig ces peb mus tsis laib, peb mus ko taw xwb na. Ces nqis qhov no pem nram lub zos Nas Mloog nrad, pab mas li rau xya lav thiab, khwv kawg na. Tib co hluas tseem muaj zog thiab cov no. Tus ntawm no Nas Khauj na, tus Nas Khauj los sab kawg nkaus li thiab na, tawm fws lug xwb. Peb tom nyeej tuaj mus pem tim toj roob pem zoo nkauj kawg. Ua pob kws thiab. Tuaj txog lub zos Nas Mloog na, lub kwj ha dej los loj heev, yog ntawd lawv tab tom sib pab thaiv dej kom dej txhob ntws rau tom lub zos tom no. Thaiv pob zeb no na, kom dej txhob ntws tod ces dej ntws nqis qhov no rau pem nrad na. No, tuaj txog lub zos Nas Mloog, peb hais na, tuaj txog lawm, tuaj txog kiag lawm ntawd na. Tab tom yuav ncig mus saib lub tsev dej tshoob ntawd na. Txog kiag ntawd na, qhov es dej loj loj nag hmo tshoob, lub tshoob no los qhov no ntag. Ntws pem saum pas tais peb nres tsheb pem saud los. No tshoob los li no ntag, haib npaum no. Peb tab tom mus kuaj kas, tab tom tuaj mus saib lub tsev tshoob saib yog lub zoo li cas na. Txhub hais no, cov av ces ntau npaum li no, tiaj kiag, tau lub chaw tiaj kawg nkaus na. Lub tom no ces txhub kiag li no ntag, lub tom no tawg tag li no. Lub no ces txhub kiag li no, siab npaum no xav mas txhub ploj kiag li no ntag na. Cov peb los txhub haib tshaj plaws, daig tag qhov no li, xyov tshem li cas thiaj laib lawm. Lub qab tsev no, av txhub los zoo no, txhub ces kav pas kav ntoo mus pawg lug no xwb. Ob lub ngu mas xwb no, xob tus ngu mas no. Tshoob kiag tus nab tuag los mus thiab na. No yog cov tsev av txhub yom, lub no lawv tseem nyob tau na lub no na. Los haib tshaj plaws na. Có thì ní mà mưa mưa tiền mà khư ní mưa tiền là Ub, no mưa ngai đơ. ມັນແມ່ນພື້ນດິນທຳມະຊາດຫັ້ນ ແມ່ນພື້ນດິນທຳມະຊາດນີ້ ມັນໄຫຼມາເມີໝົດ. No yog lub tsev es dej tshoob dej ntaus lub no na. Zoo tag nrho li lub tsev no. Nyob tom saib zaws no. Tshuav tej ntsa tej ub tej no nyob no xwb. Tab sis zoo qhov tsis raug neeg. Tshuav tej rooj mab tej no xwb. Zoo qhov thaum ntawd lawv tias tab tom hnov kiag nrov voog pem los ces lawv khiav tag. Lub tsev no, ib lub tsev ces ntsoog tag nrho li no li na. Cooj qaib cooj os no tej pais tag li na. Tej ntoo pawg lug no xwb. Rov qab tshawb cov ntoo los tau lub tsev mas khawb nyuaj heev. Cov khoom dawb vog ntawd yog cov khoom lawv tshem ntawm tej lub tsev dej nyab hov ces ntshai ces muab tshem tso ib pawg rau qhov ib pawg rau qhov na. Ub, xav mas puv kiag qhov no, lub cooj qaib lub cooj nkuaj nyuj pem no pais kiag, nej xav mas puv txog tej no tag nrho lawm. Nim no cov pob zeb tu pab saum lub roob saum los mus txhub lub tsev pas tas peb pom no na. Ua loj npaum no, tu loj cov pob zeb loj tag npaum no na. Los no los rawv kwj ha no los, txhob ntws thiaj cav loj tag npaum no dawb paug no los mus xwb. Khob no no mas loj tshaj plaws na, tau pom dua ib zaug na. Hnub no kuv coj nej los mus pom thiab los mus saib li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no los yog tshwj xeeb yog cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau toj siab yog ua ntej peb yuav mus teeb ib lub vaj ib lub tsev rau ib thaj tsam av twg los yog rau ib qho qhov twg peb yuav tsum tau xyuam xim thiab yuav tau xyuas tias ntawm yus lub qaum tsev ntawd puas muaj pob zeb pob tsuas los yog puas muaj kwj ha kwj deg uas puas yuav tshoob tau pob zeb los yog tauj pob los rau yus lub vaj lub tsev raws li qhov nej pom ntawm no thiab yog nws kuj pes npua hnia rau nej sawv daws coj mus khaws tau kawm cia, txhob pub kom peb ntsib teeb meem zoo li qhov nej pom nyob rau hnub no. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, raws li qhov peb mus muab tau qhov npua no lawm peb yuav coj mus muab rau cov hlob lawv seb lawv ho yuav pab dab tsi dab tsi tuaj ntxiv. Thaum lawv pab tuaj lawm, kuv ho mam li rov qab muab tso rau peb sawv daws tau saib dua ib zaug ntxiv. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.